Dam ṭha hna maw? October 29 zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. E tu zanlei kan ruah ding dingmi hin thawngpang ṭha zong um i thawngpang ṭhalo zong um. E pakhat hnu pakhat in kan zohṭi te hna lai i a pakhatnak ah Hakha khuachung a ummi mipi biatak tein nan ralring a hau i nan fimkhur a hau kong kha kan langhter te lai. A pahnihnak ah tuchun Kalay in Chaklei Laitlang Chinram Tidim lei ah sac ralhrang a rak kaimi le vanlawng a rak kaimi pawl kha ka van langhter te lai. A pathumnak ah Taingen Tidim peng Chinland Council nih an control nak area Taingen CDF CDMC in an umnak le an control area zahan zan sac ralhrang nih bom a thlak kong le hliamtuar le inn le lo rawk kong kha kan ruah te hna lai. A palinak ah Tongzang peng khuapi lei ah rallam a sialmi sac ralhrang ralkap an kir ṭhan timi kha thawngpang ṭha ngai kan thei. Zahan zan ah mipi thinlung a buaiter ngaimi Tidim in Tongzang, Tongzang CC ralkap pawl umnak le control area ah sac ralhrang a kalmi pawl an kir ṭhan timi thawngpang ṭha kan theih khakha thil sining tanglei kan zoh kan zoh te hna lai i a panganak ah Singkong le lei kahdohnak ah KIA nih Pyisawṭhi sakhan pahnih an lak timi thawngpang ṭha kan thei. KIA cu nan theih bantukin Chinland cozah he rianṭuanṭi an si i annih hi tlangcung hriamtlai lakah cun a chan sau pawl a service sau pawl an si. Kum 60 le kum nga kum 60 le kum nga KIA nih dothlennak hin cu hlan tiang rak kalpi cang i Myo Aung Hlaing hin ra do cang. CNA hin kum 30 le something si i CNA hlan ah KIA hin ra um cangmi si. Thil sining tanglei kan van langhter te hna lai i thawngpang chung kan lu lan ah ka chim tawn bantukin atu tiang kan YouTube channel subscribe na tuah lo ahcun subscribe tuah ding ka van sawm ve hna. Okay, si ahcun pakhatnak kan lut hna lai i Hakha khuachung ah hmun tampi ti ko selaw hmun tampi ah sac ralhrang pawl uniform i hruk loin an vak, an i chawk, duty an tuah, duty an chiah. Zeiruang dah uniform na chawk lo tiah uniform an hruk lo ti ahcun mipi nih kan thei hna hlah seh ti kha pakhatnak an chiahmi si. A pahnihnak ah Mipi ralkap Hakha CDF an si ah CNA an si ah mipi ralkap Hakha khuachung ummi hna nih kan thei hna hlah sehlaw kan kap hna hlah sehlaw kan do hna hlah seh timi kha an ruah chihmi si. Asinain kaa lei i agents a ummi tete nih media sinah thawng an pek peng ve caah thil sining kha kan umnak hmun in kan thei kho ngai. I zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio Hakha boruak a ṭha lo. Sac ralhrang nih cunglei in ralkap thazaang ra chap peng. Cun atu zongah Kalay lei in Laitlang lei ah Chinram lei ah sac ralhrang an rak kai timi thawng kan theih i Hakha lam hin cu an pan rih lo. Khoika zeitik ah dah an pan ve te lai, an pan te lai, an pen te lo kan thei lo. Cu lawng si lo Hakha khua chungah siseh Hakha khua kiangkap hrawng ah sac ralhrang a chawk letmi an tam tuk caah mipi nan a tong sual ahcun an thlah hna lo rengreng. Phone an ken cun na phone na chut hna lai, tangka nan ken cun tangka na chut hna lai. A herh na tlaih hna lai i ralkap ah maw na luter hna lai. A herh na tlaih hna lai i tangka tlen ding in sakhan ah na kalpi ko hna lai. Hika cun zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio Hakha boruak a ṭhat a ṭhat lo caah Chin mipi Hakha khuachung ummi daithlang awk kan ṭha lo. Fimkhur tein um kan hau. Hakha khuachung ah khin sac ralhrang lawng si loin sac ralhrang ca dalan a ṭuanmi tampi an um. Sac ralhrang le a thli te a ṭangmi mipi an lu chuahnak hei ti cun mipi ralkap an lu chuahnak pawl thong a pe tawntu hna an um timi thawngpang ka thei The Chin Information sinah report a ra. E zeidah chim ka van duh ti ahcun sac ralhrang lawng si loin kanmah Chin unau Chin thisen lila nih dalan an ṭuan hna i tangka duh ruangah le sac ralhrang lei ṭan duh ruangah rianṭuanmi tam tuk an um caah na hawikom ṭha bik zong kha na ralring a hau. Hakha khuachung ah atu lio kan dirhmun ah a ka daw tuk na timi le na tlaichan tukmi minung zong kha dalan an si kho caah atu lio kan dothlennak ahcun pakhat le pakhat i zum tuk awk kan ṭha lo. Minung timi cu mah hlawknak dah ti lo cun midang hlawknak tuah ngaingai hi a duhmi kan tlawm. Kan tlawm caah. Atu lio kan dirhmun ah sac ralhrang lawng si loin na pawngkam minung, na innthlang, na innchak, na innhmai, na innhnu i a ummi zong kha zei bantuk minung dah an si timi ṭha tein na theih lo ahcun kawm tuk zongah an ṭha lem lo i fimkhur a ṭha timi kha chim ka van duh. Mah, mah ka chim ruangah cu ka chim ruangah cu i fuang a rem hlah kan tinak hna si lo. I kom ko u, i rem ko. Asinain kom zia thiam an hau. Zei bantuk minung dah an si timi na theih lo caah ra fimkhur timi kha Hakha dirhmun kong he pehtlai in mipi sinah chim ka van duh i van pehchap ka duhmi cu Hakha khua chungah ruahlopi in kahdohnak a chuak tawn. Ruahlopi in meithal kuan a zuang tawn. Ruahlopi in meithal a puak caah luchua zong i ralring hna usih law a herh lo bak cu inn leng chuah tuk zong kha i sum rih hna usih timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Mipi ralkap le sac ralhrang karlak ah kahdohnak caan ah chuah tawn caah rak fimkhur rung timi kha Hakha ummi dihlak ca chih kan duhmi hna a si. Hi hin thawngpang ka thanmi hi Hakha ummi nan chungkhar nih an theih lo sual ahcun ramdang ummi nan si zongah rak than cio hna law fimkhur te um cio ding in thawng rak than hna u timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Okay, Hakha kong cu kha vial siseh law a pahnihnak kan lut hna lai i a pahnihnak cu tuchun October ni 20 le ni 9 Kalay in Tidim Tidim lei ah sac ralhrang vanlawng a tlawm bik voi ruk atu thong ka chim tiang ah kha voi ruk a si cang a rak kai cang. A rak kaimi kha sawsawh a kaimi si loin Tidim khua chungah sac ralhrang a ra chia hna. E keimah nih thong ka lak khawh ning in cun voikhat a ra chia hna khi 30 le 40 karlak an si i voi ruk a chia hna cu za leng an si cang. Zakhat fai an si cang caah zakhat hrawnghrang an si cang caah sac ralhrang thazaang a ṭhawng ngai. Zei ruangah dah sac ralhrang nih Tidim hi hin tluk in ralkap thazaang a van chia a van chap hna timi hi ruah tikah ruah lo awk a ṭha lo. Aa timtuahmi cu ṭha ṭhin cu ka thei lo nain keimah ka theih ning ah keimah nih ka theih khawh tawk in cun Tidim hi meithal puak duh dang a si ti phun in ka theih. E Tidim hna meithal a puah ding si caah maw sac ralhrang nih hi dalan an ngei tuk ve. An lei a ṭangmi thawngpang a hlatmi an tam tuk ve caah Tidim an lak khawh lonak ding caah ralkap thazaang tampi a chiami zong a si khomi si. I zei si poah ah tuchun ah thawngpang kan lak khawh tawk in cu Tidim khua chungah sac ralhrang nih vuiruk vanlawng a ra ṭumter i Kalay lei in ralkap thazaang zakhat leng a ra chap hna timi kha thawngpang kan theih ning si. I zei si poah ah Pathian si tu thlacam ko hna usih law. Pathian si tu thlacam ko hna selaw Pathian tu nih kan a herh ning in a kan tawlrelpi lai i atutan kan ral zeitluk hmanh va tam hna sehlaw kan Pathian ca zeihmanh an si lo i teinak cu kan hmu thotho ko lai tiah kha timi kha chimchih ka van duh i i tuchun Tidim ah Tidim ah Tidim lawng si loin Kalay lei in a ra kaimi sac ralhrang pawl kha Falam lei panh in an kal ti hna thawngpang ka theih. Ka le Kalay lei ummi nih thawng kan than thawng an than ning si. Keimah nih cu ka mit in ka hmu hna lo le ka theih khawh tawk in cu atu tan Kalay lei sac ralhrang a ra kaimi pawl le chaklei a rami pawl hi Falam lei zong ah luh an i tim timi kha thawngpang kan theih i Falam lam pen in an kal timi kha thawngpang ka theih. I Falam lam hi CC nih an kham ti la maw Shan Shan nih dah an kham ti la timi cu ka thei lo. I zei si poah zei phu nih an va kham zong ah khan ralring ngaingai cu kan hau i fimkhur cu kan hau timi zong kha van chim chih le mipi sinah thanchih ka van duhmi a si. Atutan kan dirhmun hi ṭih a nung ngaingai. I ṭih awk cu a um lo nain ṭih cu a nung ve ko. I kan ralkap hna ka seichia ko hna ka cu kan ralkap hna ka bochan ko hna. Kan ralkap hna nih sasawn cu an thla hna la lo i nai zongah Taingen rakaimi Taingen te rakaimi CC ralkap nih an nam hnawh an kal hnawh hna i Kalay lei ah an dawi ṭhan dih hna. Ralkap thazaang kha zali le zanga karlak an si tikah an tam ngai ve. Asinain jet fighter zong nih bom a thlak ko hna. Asinain an rak kai kho taktak lo. An lungdong i hnu an tawl ṭhan i Kalay lei an kir ṭhan dih. Cu ve bantuk ah tutan i kan ral thong tampi i a rak kaimi le Kalay lei in thazaang tampi a rak kaimi pawl hi kan Pathian ca cu zeihmanh an si lo. I Pathian kan cu Khrihfa kan si, kan ral nih ca kan tei lai cu ka zum lo. Tutan dohthlennak zong hi Pathian nih a duh lo ahcun kan sung ko lai. Minung lei kan i zuam zong in. Asinain Pathian a lungtling ko ahcun teinak kan hmuh lai. Hi zei si poah zei poah hin Pathian kut ah um ko i thla tu cam hna usih law Pathian tu sinah a ṭhat bik in khua kan khan piak ti tu in amah sinah zeipoh chia ko hna usih timi kha chimchih ka van duhmi a si. Okay, si ahcun a pathumnak ah kan lut hna lai i a pathumnak cu Chinland Council ralkap nih an control mi area Tidim peng Taingen ah sac nih zahan zan vanlawng in an khua bom a thlak i bom thlaknak in mipi le hliam a tuarmi zong an um le inn le lo a rawkmi zong kha an um timi thawngpang thawngpang kan theih. Thil sining mipi nih kan fian khawh deuhnak ding caah a tanglei ah Kalay i amah Kalay thawngpetu hna nih a kan pek ning khi kan rel tu lai i Chinram Tidim peng Siyin hmunram chung Taingen khua ah sac ralkap nih nihin nizan October 28 zan suimilam 10 hrawng ah vanlawng i bomb lunghnih a thlak ruangah umnak inn pakhat a rawk i nu pakhat hliam a tuar kong tualchung mi nih an chim. Zan i mi ih hnu ah sac nih Taingen khua chungah bomb lunghnih a thlak i nu pakhat a paw ah hliam a tuar. A hliamhma hi a fak tuk lo i lungretheih ding a si lem lo. Umnak inn pakhat a rawk tiah tualchung mi pakhat sinin thawngpang theih a si. Taingen khua cu Chinland Council chungtel CDF, CDM Sayin nih an humhakmi khua a si i kaphnih karlak kahdohnak a um lo i a um lo a um lo i sac nih vanlawng in bomb an thlak. Sac nih Kalaymyo Regional Command Headquarters in an ralkap thazaang Thazaang tam ngai cu Chinram lei panh i rallam an sialter hna ruangah CDF, CDMC nih lakhruai in motorcycle lam zong phikhamnak an tuanmi kha a si. E zeidah chim ka van duh ti ahcun atu tan i mi i hnu ah Zack fighter nih bomb thlak an hmang tuk i sac ralhrang nih bomb thlak an hman tuk caah Chin mipi zong kan ralring in kan fimkhur ngai cu a hau timi zong kha chimchih ka van duh ṭhan i ka chim pengmi si ko nain ka van nawl ṭhan ko. Mipi ralring tein kan um a hau, fimkhur kan hau. Ṭih na u, nan thinphang seh ka tinak kan tinak hna si lo. Asinain atu lio ah kannih cu kan ram a him lo i Min Aung Hlaing nih election kalpi aa tim cuahmah lio a si i a timtuah ning zeitindah a si timi kan thei lo. Anih zong a thluak ṭha i mipi ih hnu ah zan an i hngilh cang lai ti a ti hnu kan ti la cu an kan i hngilh an i hngilh karlak nan i hngilh karlak ah bom zong a thlak khawhmi si caah fimkhur tein cu ṭhudir a hau tim zong kha van chim chih ka duh. I Pathian a ṭha. Min Aung Hlaing nih a timtuah ning thil hi a kal tuk lem peng bal lo. Tutan zong ah bom zan ah lunghnih bak a thlak tangin chung tangin khua chungah asinain Pathian a ṭha i ai tim ning a kal lo i bom a thlaknak Ai timnak hmunpi kheng loin a pawngkam hrawnghrang a thlak caah a ci bawm ci nih a pemi tete nih hliam an tuar le inn a rawkmi tu kha si. Timi zong kha van langhter chih ka duh i atutan Taingen khua ah bawm nih a thlakmi hna chungkhar inn le lo a rawkmi an ngaihchiatnak kan umnak cio in hrawmpi hna usih law thlacampi hna usih. Cu lawng si lo atutan a paw a hliam a tuarmi nu zong kan umnak cu thlacam bawm hna usih law Pathian Pathian nih rauhhlan ah damnak a pek i cu hlan bantukin a dam ṭhan khawhnak ding caah kan umnak cio in an ngaihchiatnak zong hrawmpi hna usih law thlacamnak zong in dirkamh hna usih bawm hna usih timi kha tuzan lei ah van chim chih ka duhmi a si. Bom a thlak timi ruangah khan nan thinphang la seh ṭih hlah u maw? Ṭih kan tinak hna a si lo. Mipi nan him khawhnak ding caah le nanmah himnak caah security ṭha tein nan lak khawh cio nak ding caah le daithlang nan um lo nak ding caah forhfialnak kha kan ngeimi hna tu khi si. Nan thinphang hrimhrim la seh ṭih kan tinak hna si lo. Zeipaoh hin Pathian kut ah a um. Asinain Pathian nih a kan pekmi thluak hi hman thiam in ralring cu kan hau ve timi zong kha van chim si ka duhmi a si. Asiah cu a palinak kan lut hna lai. A palinak hin thawngpang ṭha ngai a si. Eka hin keimah le kam nih cun thawngpang hin fiang tein ka thei rih lo. Asinain ka hin thawngzam cheukhat nih an langhtermi cu a si i cun amah ka lei a ummi Tidim media cheukhat le thawngzam zong nih an langhter ning kha si i zeidah a si ti ahcun Tongzang Tongzang khuapi lei ah rallam a sialmi sac ralkap an kir ṭhan timi kha thawngpang ṭha kan theih. E thil sining a tanglei ah ka van langhter tuah lai i Chinram Tidim khuapi ah hrambunmi Kalay ah 269 i a ummi sac ralkap zakhat hrawng cu nizan October 28 zinglei suimilam pakua hrawng ah Tongzang khuapi lei ah rallam sial in an kal i Tidim khuapi in meng nga hrawng aa hlatmi Mong Mongken khua lampial an phan ah Tidim khuapi lei in an kir ṭhan kong thonglaknak hrampi nih an chim. Hin kong he pehtlai in CDF Tongzang hruaitu Pu Zo Muna nih cun rallam sialmi sac ralkap pawl cu Tongzang tiang an ra lo, Tidim lei ah an kir ṭhan cang tiah mipi sinah thawng a thanh. Sac nih nihin Tidim khuapi ah hrambunmi Kalay ah 269 Battalion ah October 2, October 26, 28 tiang nithum chung pehtlai in helicopter in ralkap thazaang a chap tiah theih a si. A28 tiang an ti i tuchun tiang a si. Tuchun kong an theih lo caah a si. Tuchun kha voi ruk a rak kai ṭhan i tuchun in 29 si. I tuchun tel sin cun 26 in 29 tiang pehzulh le sac ralhrang nih a ralkap pawl a thlah hna tinak si. I ka Tidim i Tongzang le a kalmi sac ralhrang pawl zei ruang dah an kir ṭhan timi hi ruah awk ngaingai um. Atu tan sac ralhrang an cawlcang ning cu khuaruahhar ngai cu a si. Nai zong ah Kalay an rak kai i Mualkawi tiang an ra phai, Mualpi tiang an phan i dai tein an ṭhu. Dai tein um hnu ah Jet fighter nih zanzan ah bomb a va thlak piak hna i atu zei dirhmun dah an phan timi theih khawh cawk a si ve lo. E, zeidah chim ka van duh ti ahcun lampi khualtlawn a hlei in Tidim peng, Falam peng, Hakha le Kalay karlak lampi pawl kan fimkhur taktak a hau i kan ralring taktak a hau. Sac ralhrang nih an thluk an hman thluahmah tu ah i lampi hna nan tawn sual ahcun nan di ko. Nan di ko. Sac ralhrang cu nan thei a hlei nu ca le bang cu ṭihnung taktak. Lampi ah nu an tlaimi pawl an tlaihhrem lomi an um lo. An tlaihhrem hna hnu an thah beh hna. Chim ka vun duhmi cu atu le sac ralhrang cu ke a kalmi zong tampi an um i motor a kalmi zong tampi an um. Rallam ralram ah lampi an kal tikah an ti zong hal, an rawl zong ṭam. Cu lawng si loin nu zong an hal hna. Cun annih cu mi mitha kha an atu lio inn le lo zong an khang thluahmah tikah an ziaza nan theih bantukin nan cungah thil a tlun lonak ding caah fimkhur tein um u. Khualtlawn kal zong a herh lo ahcun kal tuk rih hlah law fimkhur tein um u timi zong kha chim ka van duhmi a si. Atu lio sac ralhrang cu nan theih bantuk an duh le lampi an kal, an duh le ramtang i an kal. E a him ko kan tinak hmun zong hi atu lio ah a him lonak tampi a um caah cu hlan bantuk in ngam tuk in khualtlawn le kal zong kha i ralring hna usih timi kha mipi sinah chimchih ka van duhmi a si. E Tidim lei ah atu an kir ṭhan sac ralhrang pawl an kir ṭhan timi kong he pehtlai in Tidim an phan phan lo timi update pakhat hmanh um rih lo. I an kir taktak maw lampi hrawnghrang dah an um timi zong thawngpang zeihmanh um rih lo. Nai zong ah Kale in Tamu le a kalmi lampi an tang atu tiang thawngpang zeihmanh theih a si rih lo. E chim ka van duhmi cu update tu tuah ṭhan khawh kan van i zuam te lai i an kir timi an ruang i Tidim an phan rih lo caah hnangam tuk in um awk kan ṭha rih lo. Kan si khawh tawk in thawngpang tu kan hlat lai i thawngpang tu kan dawi lai i mipi sinah a herh ning in thawngthanh khawh tu kan i zuam ṭhan te lai timi zong kha a donghnak van chim chih ka duhmi a si. Asiahcun panganak donghnak cang a donghnak bia kan lut hna lai i a panganak cu Siangkong lei kahdohnak ah KIA nih Pyusawhti sakhan pahnih an lak timi thawngpang ṭha kan theih. KIA cu nan theih bantukin Kachin ralkap an si i KC3 chungah ai telmi an si. KC3 KC3 chungah cun Chinland Council pi zong aa tel. CNA he Chinland Council le KIA rianṭuanṭi an si. Annih hi Khrihfa zong an si. An ral tuk ning zoh tikah upat a on tlak, an cawlcangh ning zoh tikah upat a on tlak ngaingai i atu tiang cu record ṭha a kan pek peng timi zong kha chimchih ka van duh i Chin kanmah Chin unau an si timi zong kha van chimchih ka duh. I thil sining kha tanglei ka van zoh tu hna lai i Kachin ramkulh Pawtioh pengkomh Khonglamphu peng Siangkong lei ah kahdohnak lei kahdohnak ah Kachin ralkap KIA nih Pyisawṭhi le sac ralkap sakhan pahnih an lak kong KIA lei rallak KIA lei ral ralthong laknak hrampi nih an chim. Nizan October 28 ah China ramri Siangkhawng lei ah KIA lei tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih kahdohnak an kalpi i sac ralkap le Pyisawṭhi sakhan pahnih an lak tiah theih a si. KIA, KIA ṭangṭi phu nih an lakmi sakhan pahnih cu Namching khua, khua sakhan le Yahzalah khua sakhan a si i October 27 le 28, October 28 ah an lak timi kha thawngpang ṭha kan theih. Eka zong zeidah chim ka van duh tiah cun thawngpang chia hmun dang tampi ah kan thei ko nain hmun dang tampi ah thawngpang ṭha kan thei ve ṭhan thotho. Balance a kal peng i mipi kan lungdong ding si lo timi zong kha tuzan lei ah chim si ka van duhmi si. Pathian si tu ah thlacam hna usih law mipi ralkap le mipi hmunkhat ah rian ṭuanṭi hna usih law kan i timmi cu Pathian lungtlin ko cu teinak kan hmu ko lai timi kha van chim si ka duhmi si. Tuzan le kan ruah khom cu mai siseh law atu tiang kan YouTube channel thazaang kan petu na dihlak cawnglawmnak tampi kan nei. Avir God bless you all. Have fun guys.